Góðan dag, ég heiti Guðrún og ég eigandi Hreiður Barnavörur og við erum fyrirtæki vikunnar hjá 18.19 torkinu. Við stofnum fyrirtæki 2016 og hvað fannst svolítið vanta svona þess öðruvísi leikföng á markaðinn og reynum svolítið einblýna á að vera kannski ekki með eitthvað sem allir aðrir eru með og því að rafandi tökum við svolítið frá litlum framleiðendum líka. Já, við erum með sérst hlaupahjól alveg frá svona 12-15 mánuði aldri sem er með sæti og fórnstöng. Hægt er að breyta auðvitað í bara velnætt hlaupahjól sem dugum alveg upp í 7 ára og síðan erum við þríhjól líka sem eru frá 10 mánuði aldri og upp í 5 ára og svo erum við einnig bara með fyrir allan aldur alveg upp í fullorðins. Við leggjum mikla áherslu líka að vera með svona náttúrulega nafni við í leikföngum okkar. Þarlendi erum við mjög ánægð að vera með vörur frá Plantois, Lúpulóna, Conendics, Way to Play. Þetta er allt svona náttúrulega efni við og sem endast líka og endast. Það er mjög mikilvægt að við veljum vel fyrir börnum okkar þegar kemur í leikföngum. Eitthvað sem endist og nýtist áfram. Við erum veitnum með bílstóla frá Joy sem er brest merki og bæði er þetta að leigja hjá okkur bílstóla gegnum bílstólalega.is eða að kaupa. Endilega náðu ykkur í torgið appið til þess að fylgjast með tilboðum áslættum. Takk fyrir að kynna ykkur starfseminna í dag og endilega kíkið heimsókn til okkar í öðbörgu 10 eða inn á hreiður.is.